Felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz tardi na boso. Awe ta djarason dia internacional di comparaton. Ta sinta den balcon, ta laba su cason, pe haña djarason. Anto el a cumpra cason masha bunita mes pa den temporada di fiestanan asina ki. Shona un saludo pa Erika Mercera, un saludo pa Feliciano Piloto tambe pa Boris awe tras di konopinan. Nos ta den parti di fin di aña, e ultimo tres programanan di deporte ku nos tin p'e aña aki ta awe mañan ku dja bierne. Dja bierne ta e ultimo ku nos tin. Asina nos sera e aña aki e parti di Mi Deporte 94.7. Manera bo sa na Boneiru deporte ta slow, manera nos ta bisa, pa motibu ku Práktikamente tur hende bai sosegá un ratu pa nan hasi nan otro kosnan ku nan tin ku hasi den fin di aña pa ku e parti di deporte i tambe ku selebrashonnan di fin di aña. Ke nos tin? Loke nos tin pa kompartí ku bosnan awe ta awe nochi ta nochi di futbòl no. Si aki rato nos ta bisa bo ken ku ken tunga awe nochi. E derby di Noord Saliña nos a comprende tin awe nochi. I rato nos ta papia over di e parti ei tambe. Nos a cuminsa mira aki, nos ta contento, nos a tende mira algo di atletismo aki. Cu SV Atenas Christmas Run evento final, final atletismo di 2025. E ta bisa lo siguiente, Antenne Christmas Run 2025 tabata un gran éxito. E evento tabata excelentemente organisá i a ofresé un programa variá pa tur edat. E atletanan mas yòn a kompetí den e distansianan di sprint, miéntras ku hóbennan di mas edat, mayornan i otro koredornan a tuma sinku kilometer. Entre e partisipantenan, Mas hoben a e actuacion di Elani Martes tabata particularmente notabel. Ganador tantu 80 como 400 meter categoria U 17 meter. Den categoria U 9 Elisa van Nerskamp a demostra su bon forma cu temponan fuerte den ambos distancia. E categoria U dies tambe a mira algun careda rapido cu Shenisha, Shanisha, Oliana sobresaliendo ganando tanto sprint como 400 meter. E categoria hubenil mas grandi tambe a conoce algun actuacion excelente. Den e categoria U diesinku, Domingo Perez a registra temponan rapido tanto den e shen como 400 meter pa e muchanan. Hombernan, mucho, pa e mucho hombernan, mientras cu Rihanna Smith y Duanisa Blanken a reta otro cu caredanan fuerte pa e mucho muhenan. E careda di sinku kilometer a provee un gran final pa e dia. Mark Bakker a termina prome den categoria masculino den dies, nuebe minuut y diesun seconde, sigui pa Milan Hey y Simon Eisenga, Eisinga. Inge van Bergen tabata esun di mas lié pa femenino, ku Angie Gunther i Monique Kempf komo otro kontendientenan di podio. Fuera di e aktuashonnan atlétiko, e ambiente tabata ekselente, e kareda tabata hopi bunita i a duna e grupo di entrenamentu èkstra motivashon pa sigui train diligentemente asta despues di vakansi. SV Atenas por wak bek riba un e kareda di Pasku ku orguyo. Esei ta hendenan di SV Atenas ku bo bisa praktikamente a sera nan aña ku nan Christmas Run event di atletismo pa 2025. Nos ta spera ku den fin di aña tambe sa tin esun ku ta prepara pa Kareda di San Silvestre, manera nan sa bisa na Boneiru, di Concabon tambe. Nos ta wak ku konta ku Ironnan ke parti aki tambe semper nan sa tin e kareda di Concabon di fin di aña ei. Tambe riba Tapara pe parti di fin di aña. Nos a keda pa tambe di e otro un hoben ku ta profilá den e parti di atletismo ku ta di Jean Frances. Nos a tuma kontakto kuné kaba djabièrnè. Nos ta bai tin den nos programa pa un entrevista chikitu riba henter su desaroyo pa loke ta trata atletismo. Awe nos mester ta tin hendenan di windsurf tambe, pero nos komprende ku tur no a yega ainda. Anto ke wara ora tur yega ya, pero ora nan yega otro siman ya e programa no tei mas. Nos ta wak kiko nos por hasi òf no bori. Nos por wak kiko nos por hasi si. Esei ta e parti di atletismo. Tambe ku nos a kompartí ku bosnan i nos ta pasa awenochi, shownan. Awenochi ta e di tin partido awenochi. Awenochi ta Estrella kontra Young Boys aya den Stadion Antonio Trinidad. Partido ku ta programá pa kuminsá ocho or manera semper. E ta bai bira e penúltimo òf tin dos wega mas pa hunga? Tin tin segun mi tin dos wega. Despues djawe tin dos wega mas, djabièrnè i djadumingu. Wak pa mi nos ku si ku dia 21. Ke men Estrella ta hunga ku Young Boys awe dja kosa tin Flamingo Juventus Flamingo Juventus ta hunga djabièrnè anto djadumingu bo tin Estrellas kontra Real Rincon. E dei te e Estrella ta hunga dos bia den siman aki bon. Interesante am. Oshi am, nan ta sera aña bon ku broche de obra ku dos wega hunga den e sereada di aña aki. Ke mei awe nochi tin futbol shonan bai stadion Antonio Trinidad. Koperá, paga, koperá bo disfrutá dje wega i bala pasobra bo kontribushon sigur ta pa bon bon kousa así kendenan di Federashon di Futbol di Boneiru. Esei ta loke ku nos tin pa bosnan. Nos pasa riba e plano internashonal. E parti internashonal ta e parti di beisbòl ku nos ta kompartí ku bosnan. Bo, e asuntu di kuenti guera na banda di Venezuela ku den nos awanan teritorial e menasa ku ta kai ta hasiendo ta tin su influencia riba casi tur cos, parti economia, parti di deporte, tur e cosnan ey. Anto esaki nos ta bisa bo di parti di Mexico cu Puerto Rico, Republica Dominicana lo no asisti na Venezuela pa e weganan di Serie del Caribe 2026. Esaki ta en conexion cu tur e desaroyonan cu tin aya na Venezuela, Maduro ku Trump nan aki. Pa medio di un komunikado di prensa emití pa e organo di gobernashon di beisbòl karibense, e anunsia ku tres pais a indiká ku e kondishonnan no ta korekto pa tene Seri di Karibe 2026 na Venezuela. E Konfederashon Profeshonal di Beisbòl di Karibense a anunsiá ku Liga Mexikano di Pasífiko, Liga Arco, Liga Profesional di Beisbòl Roberto Clemente di Puerto Rico i Liga Profesional di Beisbòl Dominicano a nenga di partisipá den e Seri di Caribe di 2026, ku ta programá pa Venezuela di un pa shete di febrüari e aña binidero. Den un komunikado di prensa emití djaluna anochi, E gruponan aki a anunsiá ku e tres liganan a bai di akuerdo ku e kondishonnan nesesario no ta eksistí pa evento tuma lugá na Venezuela mirando e situashon polítiko i militar di e paisnan den kuadro di e konflikto ku Merka. E Konfederashon Profeshonal di Beisbòl di Karibense, CBPC, ta informá ku durante un asamblea general ekstraordinario e liganan miembro di Puerto Rico, Repúblika Dominikana i Mexico a komuniká formalmente ku debi na e sirkunstansianan esterno fuera di nan kontrol, nan no por asistí na e Seri Karibense 2026, programá di un pa shete di febrüari na Venezuela, asina e deklarashon ta bisa. CBPC ta konstatá Ku e komunikashon aki a wòrdu risibí den kuadro di rèspèt institushonal i di akuerdo ku e proseduranan interno. Di e konfederashonnan. Tambe e ta rekonosé e posishon di e Liga Profeshonal di Beisbòl Venezolano, LVPP, ku a reiterá ku e tin e kondishonnan organisatorio nesesario pa tene evento. E konfederashon huntu ku su miembronan ta rekonosé su liganan i ta balorá e trabou realisá pa LVBP i su komité organisadó i tambe esfuersonan hasí den planifikashon di e Seri di Karibe 2026, asina e komunikado ta sigui bisa. Ke men ya bo sa, tres pais grandi ke men Repúblika Dominikana, Puerto Rico i Mexico no ta bai asistí na e Seri di Karibe. Esei ta loke ku nan a trese dilanti. Kedando den beisbòl, mira ki amo plaka ta drai den beisbòl, bo sa no Boris? Phillies a finalisá akuerdo di dies miyon dòler ku Adolis Garcia. Imagina bo, dies miyon dòler no ta bon pa nos o no? Oye no, amo nos ta kore kaya no bai rònt mundu. Adol Adolis Garcia i e i Phillies di Philadelphia ta finalisando un kontrato di un aña, ya pa un aña so hende. Dies miyon dòler, poniendo e veterano den un tim ku ta ku tabatin mester di un yudansa den outfield. Ménos ku un luna despues ku el a wòrdu lagá liber, Garcia di 32 aña, kende su aktuashon eksplosivo Despues di temporada a yuda Texas gana e Seri Mundial 2023. No a wordu proteha pa e Rangers nan. Fin di november ultimo. Esaki a pone cu mesora Phillies di Philadelphia a baha rapidamente riba dje y a ofrece un salario di dies miyon dollar pa temporada pa un aña. E meno chòm ki ta baha fuerte hom. Nos sigui, nos wak. Nos liñanan ta abrí pa hendenan ku tin kos na kachete ei. Nan por yama den nos programa pa trese nan preokupashonnan dilanti òf kompartí kosnan bon ku nos den e deporte di kualke deporte ku bo ta deseá. Manera entre otro mundial ta den kurpa ei, futbòl di Boneiru ta den kurpa ei, an tur eseinan bo por yama duna bo komentario si bo tin algu na kachete ei. Di parti di FIFA, Bonmati i Dembélé nombrá mihó futbolista di aña pa FIFA. Ei sin duda. E hungador di Dembélé sigur un hungador di Balon di Oro y tambe hungador di Paris Saint-Germain nombra como e miyon futbolista di aña pa FIFA aña 2026. Nos tin yamada? Yamada bo feliz atardi bo ta den aire. Renny un bon tardi. Bon tardi señor Seraus. Randy bo sa kiko dos dia pasa bo tabata na radio. Si. E ta klop no. Kon bo laga si djaluna. Exactamente. Anto bra bo sa pa consolida ta yera rey a bini cu noticia cu nan ta bisa asina aki cu tin un ekipo Surinam. Sí. Surinam no a cumpli cu reglanan. Mi sa cu ta mi ta rubes, kisas mi kier a pidi bo tog, bo por a yuda mi, ato yuda e bon fanaticonan di futbol, cu Surinam no a cumpli cu cierto reglanan. Anto bo sa, mesora mi a pensa riba e wega di Atletico Terra Cora y tambe ariba Peru. Sí. Bo comprende? Anto toch bo sa, no? Mi kier a tene opinion di bo y tambe di cualkier hendenan tambe cu ta. Foral mi tabata tin un amigo tambe. ku a bisa ku mi a keda pegá, mi koke e fonografnan di antes ei. Anto mi kier a, bo sa, tòg mi kier a tende kuminsá na abo ku nan a deskualifiká Sürnam for di tende bon, for di e kampionato ku mester tuma lugá otro aña, pa motibu ku Sürnam no a kumpli. Anto mi mesora bo sa mi a pensa. Caramba, un ta awor aki ariba Peru ta den e organisacion di FFB. Pa ta cu e tin mas di cinco pa seis aña cu e ta funciona y dena. Ba comprende? Anto nos no a acepta tampoco, nos a apela e caso. Mi kier tende algo di bo, so mi ta gusta tende cos di mi, di mi mes isla. Wel bo. Ba komende, Ok. mi kier a tende bo opinion si ta berdad ku nan a deskualifiká Surnam for di e Promé mundial ku ta ku bini promé otro aña. ku promé ku Ibi sigui pro of sera, mi ta bisa Ibi nan no a deskualifiká Surnam ainda. Ah, ainda? Si, e palabra ainda. Ah, si, si, si. Ainda. Ok, bon, mi ke tende tòg. Ba komprendé? Pa motibu i tambe no ta promé biaha ku a pasa e e aksidente ki, no aksidente, pasobra e tipi di weganan aki bo sa rendi pasobra mi ta bisa ta dilanti nos ta bai òf ta patras nos ta bai. Laga nos ban serio, splica mi, bo sa, pasobra hopi hende ta puntra mi ta ke cos cu ta pasando aki. Bon. Bon? Ok, Ibi. Masha danki. Esei ta Ibi Serrous. Nos ta splica Ibi un bia mas, nos ta bolbe bisa Ibi un bia mas con e cosnan ta. Regla ta regla, ta berdad. Pero prome cu bo ta ta para duro riba regla, bo mester tin cierto cosnan in place si. Anto, esey ta e partinan cu tin inana. Anto den regla tur hende ta usa nan strategianan pa nan logra na e meta cu nan ke yega. Esey ta uno. Den e caso di Surinam, anto cu Ibi ke considera of Kompará e asuntu di FIFA ku Surinam anto ku Boneiru ariba Peru ku tur eseinan ta dos kaso kompletamente diferente. Unu nos ta papia di un parti profeshonalismo anto nos ta papia di un otro parti ku ta e parti amateur. Den e kaso di FIFA ku Surinam ta sèn tin den wega anto. Ora ku FIFA buta sèn den wega, bo mester duna kuenta di rason di e sèn ku nan a buta ki bo tin ku hasi kuné. Anto mi ta kere ku den e kaso di Surinam, i no Surinam so, diferente otro ekipo, kisas awor e ke nan ta e focus ta riba Surinam, pasobra Surinam ta un pais ku ta promé bia ta bai mundial, anto e espektativanan rondó di dje ta grandi, anto. E tipo di informacion ei ta bin den publicidad. M'a comprende na tin hende cu ta bisa cu ta un rumor. Ami a bay riba rednan social, riba caminda bo ta haña diferente di e noticianan cu ta go. Nan tin algo skirbi cu en berdad cu Surinam ta core ibi ta core risico di wordo expulsa for di mundial. Anto nan a duna nan un, segun e informacion ta bisa, te cu mart Surinam tin cu mustra kico nan a kico nan a haci cu e senanan cu nan a haña, con nan a invertié. Anto con ta bisa? Nan tin cu hustifica con nan a usa nan sen. Anto si nan a haci esey cu nan por hustifica esey, Tur kos ta sigui normal. Nan ta sigui ku nan weganan pa klasifiká pa mundial masha normal mes. Awo, esei ta e parti profeshonalismo kaminda plaka ta drei masha brutu mes ibi, a ta kompará ku Boneiru. Den Boneiru bo ta den un desaroyo. Anto, si mi tin ku bolbe splika esaki, ta bèrdat ku ariba Peru tin hopi aña ta partisipá den kampionato. Hopi aña. A apseta nan den kampionato. Hopi aña bo a habri e porta pa bo laga pa bo campeonato ta un exito, bo tin dies ekipo, diesun ekipo ta participa, bo a laga nan participa mediocre manera nan ta, bo no a buta cosnan straight na ordu. Anto tin cosnan cu bo mester updata pa drecha. Awor bo tin un ekipo cu ta cuminsa cierto cu tin grupo nobo, pasobra no ta e mesun hendenan di principio Ibis e Rose ta den Ariba Peru. Ta henter un gremio di hobennan nobo a tuma e ekipo over. Anto mi no sa ku lo ta bon pa bo ta kastigá un ekipo ku par hende hoben awor aki, anto pa otronan loke ku otronan a hasi den pasado. Esei ami ta ta referí na dje. Anto mi ta komprendé, mi ta mi ta kontentu ku di parti di FFB i huntu ku Ariba Peru nan a tuma e kosnan na serio, ta tin reunion ku nan, Ibis e Rose ta tin reunion ku nan huntu ku e hobennan aki ku ta maneha Ariba Peru awor aki, a tuma e kosnan na serio pa nan hasi e kosnan na serio manera e mester bai si nan ke krese komo ekipo di futbòl bèrdat den nos kampionato. Pasobra si nan no krese anto bo laga e kos keda bai ai ai ekipo dòme no e bo no ta bai siña nunka anto hamas i nunka lo bo bai kumpli ku ora bo no bo tin un par di hopi ta papia hulandes no nan ta papia spañó nan ta papia un ki un tiki papiamentu nan sa algu di hulandes ku tur eseinan anto e dokumentunan ta na hulandes ibi. E sistema ta drei a la hulandes, anto ku medio ingles tin ora mei mei. Anto bo tin ku duna tur e posibilidat di krese, yuda, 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 sigui yuda, anto vooral ora ku bo ta un hende ku si a haña e preparashonnan, tende bon, bo haña e preparashonnan, bo a bai kursonan ku otro a paga pa bo bai, pa bo gana mas konosementu, pa bo update, pa bo upgrade, pa bo hasi tur e partinan ei. Anto ora ku bo bin bèk ibi, bo tin ku pasa e informashon, keda pasa nan over te dia ku e hende siña. Bo a komprendé? Anto no simplemente manera hopi hende ta bisa, Bo tin ku siña e persona piska i no dun'é piska pa e kome. Bo a dun'é piska un bia, pero bo tin ku siñ'é piska pa e por bai piska. Anto hopi bia, ah no, nos ta yuda nan òf nos ta hasi e kos pa nan, nos ta hasi e kos pa nan, nos ta hasi e kos pa nan. Anto mañana ora ku bin unu ku no ke hasi el pa nan, ei e kos ta pega ibi. Ibi a komprendé? Anto, keda konforme, trankil, pasobra e wega ku Ariba Peru tin ku ku Atletico Terra Coray, dia nan buta fecha, anto nos ta pone bali lora riba yerba ku listanan tur hinká na tempo den ku laptop ku ta traha ku tur kos bon hinká na otro. So ta mi mes ta ibi. Ta mi mes ta ei. E dia mi ta zòrg pa mi mes ta ei espesialmente pa e wega kontra Atletico Terra Coray pa tur kos ta na òrdu. Te papelnan ta na òrdu. Ya, último wega di Ariba Peru nan ta ta na òrdu tambe. Nan ta ta, mi a tende ku a kana masha bon me. Ke men di tin desaroyo ibi e jufrounan nobo ku ta den Ariba Peru a komprondé e mensahe. FFB tambe a komprondé e mensahe. Match Commissionernan tambe a komprondé e parti ei. Nan a sinta huntu. Anto nan a kana e proseso pa e kosnan kana bon. Pasobra importante ta pa wega sigui. Importante no ta pa Ibi tin ku gana pa Divol. Nan pone el esini pa Ibi komo. Nos a keda bon Ibi, amo Ibi, amo kontento. Aña ta kaba aki Ibi, nos ta abri un dos aña, otro aña ora nos dan pone fecha pa nos un e wega i no, eh eh, warda bo kurpa. Sota ta bai kai. Asina, Ibi ta ke pa mi papia? Nos a papia asini. Shownan, ora nan ta bai aki, nos ta ta papia di Dembélé komo hungadó di aña di FIFA huntu ku Bombati. Nombrá, nan no ta hungadó di aña, nan a nombra nan komo hungador di aña. Anto, bo tin aya banda nan tambe e miyon keeper, kua ta e miyon keeper, Boris? Bo tende esei? Ken a skohe komo e miyon keeper di aña pa FIFA? Manchester City, Donnarumma. Si, tabata ta e portero pa hopi aña serka Paris Saint-Germain. E a wòrdu skohé komo e hungador di aña. I mi ta yama bèk. Debi na kantidat di krítika, ato ta esei ta mi ta mira el komo kritiká, debi na kantidat di krítika ku nan ta bisa den e komunikado aki, FIFA a anunsiá preis di karchi. A, no anunsiá no, a ahustá e preisnan di karchi pa mundial. Ara keto. Ami ta bisa kritiká, no, ami ta bisa protestá. O no, Boris? E nan ta pro, nan a protestá, anto mi ta kere fanátikonan ta protestá ku nan derecho, paso FIFA tampoko bo kere ku bo ta bai saka juice for di hendenan di. Nos tin yamada? Nos tin yamada. Nos ta bin bèk, si sobra tempu nos ta bin bèk riba e asuntu di karchi aki di FIFA. Mesora nos skucha nos oyentenan, paso e programa aki ta di nos oyentenan. E ta, yamada bo ta den aire. Randy, M'a splik'é masha bon, masha Ibi? danki M'a splik'é pa bon, bo Ibi? bon informashon. Ba bis'ele, ta bèrdat, nos tin mester di bai husga otro na un manera kruel. Ba komprendé? Pero nos tin, nos tin ku siña sí. Ba komprendé? Nos tin ku siña. Fe ora ku nos tin sinku, seis aña, nos tin ku siña. Pasobra si ku nos no siña, nos haña nos ku hopi, hopi problema. Masha danki pa bo kontesta. Ok, entonces nos ta keda kla pa wak e fecha tambe, no Ibi? Ibi a bai? Ah, nos ta keda kla, Ibi, keda nos ta keda gosa nos ta wak e fecha pa e wega di Ariba Peru kontra ATC. Ibi a dal e martin no riba e klabu. Blap! Mand'é te den. Pap! Asina ei. Shona, nos a yega na parti final. No, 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 no. Mi laat mi papia ku e karchi aki, oh. E karchi aki ta interesante, oh. No, promé ke asuntu di karchi, no, ato aki. E, e, esaki ta interesante. Paris Saint-Germain sentensia Kylian Mbappé 61 miyon euro, ruman. 61 miyon euro E nan a wòrdu sentesiá pa paga Kylian Mbappe. Papiando di esaki tambe poko dia no Messi a bai Indonesia, el a drenta den un stadion yen yen hende. No se komprende ku nan a paga kada hende, kada un di e siudadanonan Indonesia paga shen dòler pa nan bai wak Messi. No ta tin partido di futbòl si no, djis pa nan wak Messi. Messi a drenta kana riba tribunanan di dies minuut el a kana riba tereno ba bek. Awel hendenan di Indonesia bati tur ko kibra den stadion. Reketu. Di shen dollar pa bo mira Messi pa dies minuut so so. Reketu. Kore bin Boneiru am. Mira amo mira Boris anki kaba. Na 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 aeropuerto ya ta grita ta grita Messi. No, Messi no. Ken bini bo ta Si. Pero ken bini si bo ta bai grita p'e? Ronaldo. Cual Ronaldo esey? Cristiano Ronaldo. Ata otro man, Cristiano Ronaldo tambe bai bai un partido di futbol, el a pasa dilanti e muchanan, e muchanan ta saca man pa cumind'é. E no ni aster nan mes tampoco. Despues un rato un otro mucha saca man, el a klap un man. Ay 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 cu nos futbolistanan man. Pero pero tempo di Ronaldinho nan aki si, Ronaldinho nan aki no ta djente afor nan ta core tur caminda bay saluda e muchanan tur hendenan. No Messi nan tambe ta hacié, Cristiano Ronaldo tambe hacié pero tin ora no e tin bia bo beis un tiki alto bo ta actua bo mente ta concentra otro camino bo ta actua net robes den e cosnan. Esei ta e loke nos a trese pa bosan, e parti di karchi di FIFA. Nos wak kiko nan a ahustá e karchinan. E maneranan tur e kon nan a kambio. Despues di un kantidat enorme di krítika, e Federashon Mundial di Futbòl di FIFA a reakshoná ku ahuste di preis mas moderá pa e Mundial di binti 26 ku ta tuma lugá na Merka, Kanada i Meksiko. 10% di e karchinan di entrada asigná na e federashonnan nashonal lo tin un kosto di 60 dòler pa unu, ku ta mas o ménos 108 florin karibense. Entre otro, e organisashon europeo di fanátikonan Futbòl Support Europa. Tabatin krítika formal riba e preisnan ekstremadamente karu pa karchinan di entrada i benta ilegal di esaki, i a hasi un yamada urgente na FIFA pa stòp inmediatamente ku benta di entrada, segun e organisashon. E kosto pa un fanátiko sigui tur wega di nan respektivo selekshon, inkluyendo final, ta kosta aproksimadamente 6900 dòler, mas o ménos 12,434 florin karibense. Esaki ta kasi sinku bia mas kostoso kompará ku e último mundial ku a tuma lugá na Qatar. Mester remarká ku, por ehèmpel, KNVB, e federashon di futbòl hulandes, tin derechi na apénas 8% di e entradanan disponibel pa kada wega di e selekshon hulandes. Loke ta hasi ku hopi fanátiko lo tin di paga muchu mas tantu ku e preis mínimo nobo stipulá. Inisialmente e karchi entrada mas barata pa e wega di selekshon di Hulanda kontra e selekshon di Tunisia tabata kosta 153 euro. Ta premirá ku esaki lo bin oumentá drástikamente otro aña. Esei ta e parti ku nos a kompartí ku bosnan di FIFA ku su karchinan sumamente mas karu ku Qatar aya na Merka. Pero ami ta bisa boso nan lo bai bai e karchinan aki tòg pasobra no ta tur e stadionnan ta bai yena manera nan ta spera. Fe ora ke mi ta bisa boso no ta tur. Anto tin wega, tin wega spesífiko e stadionnan ta yena, pero tin wega tin kaminda vooral nan a laga espasio pa e teamnan fanatikadanan. Kuantu di nan lo bai yega pa yena e stadion? Esei bo tin bai tene kuenta kuné. Anto e ora ei nan lo hasi lo máksimo pa bende karchi mas barata tambe, segun ke dia nan ta yega. Paso ora ku nan a habri merkado, Boris bo ta sa, Ora ku nan abri e merkado pa bo kuminsá kumpra karchi, nan a kumpra karchi pa loko. Ya! Drenta subi, ya, òf mihó bisa reservá karchi. A reservá karchi, anto basá riba esei, FIFA mira kiko tin na entrada kaba di petishonnan di karchi ka drenta. Anto ora nan yega asina leu, na final, nan bisa, ya, a sobra un par di lugá ku no tabata weganan ku no tabata interesante pa e fanátikonan mira. E karchinan ku keda ei, nan lo hasi un manera tòg pa banan pa asina pa yena e stadion. Manera nos sa ku na Merka futbòl no ta e deporte di mas gustá, manera beisbòl ku basketbòl ku ke ami otro wei futbòl merikano. Anto esei a pone ku awor ke nan ke lanta e futbòl ei na Merka, nan a purba ku mundial di futbòl di klup, el a duna bon resultado. Anto bo nan ke hasié ku mundial. Shona, nos tin e keda te aki, mañan ku Dios ke mi amigu Rey ta ei un bia mas. Anto dja bièrnè mi ta ei bèk, ta wak ku huntu ku Rey. Nos tin e hóben Dejan dja bièrnè tambe den nos programa pa nos kòmbersá kuné un ratu riba atletismo. Ma awor aki, te mañan ku Dios su poder. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler so. E e kampaña ka kibra tur rèkòrt den e aña aki ta e kampaña di Punta Blanco Chicken Farm. Tur hende a pasa barika yen komiendo bon bon. Manera Boris nan aki tres galiña pa dies dòler so so. Nan a kome galiña henter e aña aki di Punta Blanco Chicken Farm. Shonnan, bo por yama Win, emerenciana, doño di webu. E su numero di telefon ta shete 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 sinkuenta diesdos. Bestel bo tres galiñanan, tin hopi galiña. Shonnan, bestel nan den fin aña aki, dianan di fiesta ta bini. Galiña den kas mester tei. Tres galiña pa dies dòler so na Punta Blanco Chicken Farm. Anto, ora bo ta bai buska bo galiñanan, si bo sa unda e lugá ta keda, no wòri no. Baha bo glasnan di outo, bo ta tende Kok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 dek! Nan mes di bou kaminda nan ta ata e galiñanan ta pone webu. Anto e gainan tambe ta kanta den nan kokoyoko! Ora bo yega kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den panchi òf wei òf unda ku bo buta nan riba grill, nan tambe ta bira galiña galiña. Esei ta Punta Blanku Chicken Farm. Rey Firework a kampion den tiramentu di show di vuurwerk. Rey Firework su numero di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Yama Rey awor aki mes rumannan. Tin fecha ainda. Nos a komprendé pa show di vuurwerk kòrda bon shete siman delantá i men pa otro aña tin fecha pa tira vuurwerk. Anto dia 27 Rey ta ranka sali ku su benta di vuurwerk pa tur hende, pa hende grandi, pa mucha, pa Vuurwerk un tin pa kaba serka Rey ke men di su containernan ta keda na stadion di Kralendijk den playa ey. Anto e tin un container di vuurwerk na Les Indian pariba ya tambe ke men di si encuente ku bo no por haña vuurwerk pasobra Rey ta ey tur kaminda na Boneiru. El a zorg pa un container di vuurwerk den bario di Rincon banda di stadion Antonio Trinidad tambe ke men di. Shonnan, prepará bosnan pasobra e aña aki ta widi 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 boom! Vuurwerk ta bai laira ku show di Rey Firework. Flamingo Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment, hendenan ki ta bas den chupamentu di beurput abo. Binti kuater ora pa dia shete bia pa siman, tur ora ki ora ku ta, nan ta kla pa chupa bo beurput asi el e limpi limpi. Ricky ta yega nan ta yega no. I si e slang i no bent'é den bo berpùt, ora e kai den bo berpùt nan ta start e motor ku e ta hasi chupa ta chupa bo berpùt laga e keda limpi limpi ni kuenti olos tin ki ta daña bisiñanan ni olos tin ki ta daña den bo kas pasobra nan ki ta chup'é laga e keda ole dushi dushi anto ta Limpi limpi tambe ta nan di Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment di Robbie ku Willy. Nan numero di telefòn ta shete ocho seis 25 55, 785 37 03, 700 64 79. Tur e numbernan ei bo ta haña nan. Anto nan tin e servisio di laba baki grandi nan, servisio di loader, bobcat, vacuum. Truck bulldozer pa rosa mondi, rosa kunuku, rosa tereno, pa kualke proyekto ku bo tin pa traha tambe. Esei ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Te mira ki ata Boris atrobe ki ta hari ku su telefòn aki pasobra ta na iFix el a dreché. Na iFix el a hiba su telefòn bai drecha. Anto iFix ta keda na unda Boris? Na hanchi Ambuana, no den, hanchi Ambuana na e luga ei, pero no den e luga, pafó dje luga. Pafó dje luga einan bo ta haña iFix Technology. Nan number di telefòn ta shete ocho seis, 33, 33. Ora bo yama e number aki, ken bo ta haña na liña, Boris? Sophie. Su stèm ta kariñoso. E stèm di Sophie ta Aya na iFix, bo ta drecha, nan ta drecha bo telefòn, nan tin asesorionan di pa telefòn, iPad, tur kos bo ta haña na iFix Technology serka Sophie i tambe Diego. Obersi Group, Obersi Group ta eksperto den sakamentu di kopia, nan di nan tin e kopianan mas original, ta na Obersi Group bo ta haña nan, nan ta keda na kaya. Grandi 72 djis pegá ku nos aki nan number di telefòn ta shete unu shete, ocho shete kuater unu. Si bo tin potrèt, bo a saka potrèt bunita asina ke bo ke pone riba un avir nèchi bunita, para ke tu ta na obersi nan ta hasiel e pa bo. Bo ke pone bo potrètnan riba adri kualke un dje anan ku nan tin ke beinan ku nan tin di papel ei, tambe nan ta hasiel e pa bo. Ai nan ta hasiel e profesional pa bo. Anto kòrda bon, nan ta vergroot bo mapa di kas tambe. I nan ta plastiviseer bo mapa di kas. Si bo sa pone potret riba avir tambe nan ta plastiviseer pa e koi keda nèchi nèchi pa bo ponel na muraya, na kas, kon ku bo ke. Obersi tin diferente asesorio ku abo tin mester. Ora nan ta scan tambe, nan ta scan, nan ta nan ta mail, nan ta hasi tur kos pa abo tambe aya na Obersi. Pasa serka nan pa bo mes mira ku bo mes wowo òf pa kualke servisio di kopia, print, scan, kiko ku bo tin, pasa serka nan pasobra nan t'ei pa yuda bo ku un sonrisa riba nan kara. Ro Cargo Services Boneiru Ro Cargo Services Boneiru, Shon nan, hendenan ki ta bas den trese bo karganan Boneiru. Kumpra bo karganan ei afó, kon nan pisa òf bo a muda di di afó bin biba Boneiru, anto bo tin tur bo karganan bo ke trese nan Boneiru, Road Cargo Services ta traha ku hendenan desente, responsabel, barkunan grandi ku por trese bo karganan stret te Boneiru. Nan tin kuenta di karga keda pegá ayanan, el a keda pegá aya bandanan, ata tin guera aki bandanan, no e karga un por bin. No, hendenan ki ta traha ku hendenan serio, bo karga ta yega Boneiru dirèkt. Akinan. Bai bo tin ku bai seke den di Rocargo Service, nan ta keda na kaya Industria number 12. Anto nan number di telefòn ta 717 6502. Hey, Robichi Cruz, kue telefòn, kue telefòn. Esei ta den di Rocargo Services Boneiro. Anto awe te mesun ko. Un kaminda nos ta kome merdia, e úniko kaminda ku bo ta kome bon, saludabel merdia, ta na Omira, shonan. Na Omira bo ta kome tremendo. Ata mi ta bisa bo, awe nan ta ofresé bo lasaña di karni. Awe nan tin banana stobá, mochi mulato, mochi picudito. Tur aki bo ta haña nan sirbí ku aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so, òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. No lubidá, nan tin e kumindanan normal di tur dia tambe, galiña asá, lomito, ku tur e ku nan bo ta haña pork chop, ku tur e ku nan bo ta haña serka Omira si bo ta saludabel bo ke kome. Anto nan ta deliver kuminda tambe, nan number di telefòn ta 796 28 26 pa e parti di deliver. Kòrda bo tin ku paga p'e deliver si, anto bo kuminda ta yega te kaminda ku bo ta ora bo kabi paga e kuminda tambe. Esei ta hendenan di Omira, kome na Omira shonan. Kere mi kome na e ruma tu wak mi kara. Ora bo kome na Omira no den 2026 no bo ta lanta yòn yòn. Peter Distribution Bonaire.